Ini dia, sobat. Ini marapulai udah sampai di rumah pengantin perempuan. So I cry sometime when I'm lying in bed, just get it all out what's in my head. Buka YouTube Wayan Adaro Marapulai. Namo YouTube awak Minang Baralek Gadang. Sia namo marapulai, Bu? Hah? Sia namo anak daro marapulai? Anak daro? Ya. Oh, galak nyo. Namonyo? Namonyo si Ai. Hah? Namonyo si Tul. Si Tul. Ya. Namo, nah, yang namo anak daro? Anak daro galaknyo Tati. Tati. Yo. Ini dia, sobat. Ini marapulai udah sampai di rumah pengantin perempuan. Kalau di Ranah Minang namanya anak daro nan marapulai. Yo, Bu, jauah jalan tadi, nak. Sia namo anak daro ni, Bu? Hah? Anak daro? Anak daro. Adis. Panggilannyo? Samo? Oh. Adis. Adis dan Itul. Ini dia hidangannya, teman-teman, ya. Kalau di Sumatera Barat atau Ranah Minang, ini namanya makan mazamba. Ini pelaminan, tempat bersandingnya pengantin atau anak daro marapulai. Terima kasih buat teman-teman yang telah mendukung channel kami, Minang Baralek Gadang. Buat yang baru menemukan channel kami, jangan lupa like, komen, dan subscribe.